من جهز جيش العسرة. Ӏусра боху гӀазаватан кечам бина волу стаг, цигахь дуьненан даьхни дуй, цуьнан царна дакъа лаьцна волу стаг вуй, فله الجنة, цуьнан ялсамани хир ма ю. ТӀаккха цо мохь тоьхча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту болуш болу Элчан асхьабаш шайн аьтту хиларе терра, цхьацца хӀуманаш хьабаьхкина. Юха вай ма хаара, Элчан асхьабашна юкъахь аьтту боцуш миска асхьабаш хилла. Уьш хӀумма а дӀайолчу бисина. Кхана вовшахкхета безаш болуша, оцу мискачу нахах цхьаъ хилла Ӏулба ибн Зайд бохуш, цхьа асхьаб. Цо шен юкъара гӀаьттинчу хенахь, оцу цхьа дешнаш доцу. Деле къамел до цо. Я Рабби, везан Дела, олу цо. Хьан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотан кечам бинчун хӀоккхул ял хир ю аьлла, ялсамани хир ю аьлла. Хьан Элчано бина болчу кхайкхаман цхьа а хӀун дан аьтту болуш вац ша, дӀадала хӀума долуш вац ша, хьуна ма хаара, олий, Деле къамел до цо. Иза олий, юха олу цо: «Я Рабби, везан Дела, олу цо, ша сагӀа доккху». Шена гӀийбат мел динчун Делан шен дан сагӀа тӀе велла ша. Шена тӀаьхьа доцург бухӀтан олу цунах, и мел динчун Делан шен дан сагӀа тӀе велла ша. Шен сий тӀе кхойдинчун Делан шен дан сагӀа тӀе велла. Кхин дӀаяла хӀума а яц. Иштта сагӀа доккху ша олий, сагӀа доккху цо. И шолгӀа, уьш вовшахкхета безаш хилла Ӏуьйре тӀеиъча, и де тӀедиъча. Делан Элчанна Дала хаийтина хуьлу, цу буьйсанна цхьаммо доккха сагӀа даьккхина, и къобалдина. Мила ву хууш ца хуьлу. Хьагулбелла и нах болуш, Элчан асхьабаш болуш, Делан Элчано къамел дӀадоло дуьххьара. Дуьххьара Делан Элчано къамел дӀадоло. Мичахь ву и сийсара сагӀа даьккхина, мичахь ву? ТӀаккха Ӏулба вац, иза кхело. Делан Элчано дуьххьара и къамел дӀадолийча, цхьа нийса доцург дина ша. Хьан гучувала, олу Делан Элчано. Ткъа кхера а вай, хира а вай, сацало вай, гуш ца вай. Юха а олу Делан Элчано, мохк бу. Сийсара сагӀа делларг, сагӀа мелларг, хьан гучувала, олу. Юха а Ӏулба кхера а вай, юха а вай, гуш ца вай. КхозлагӀа Делан Элчано мохк бу. ХӀинца гуш ца ваьлча, гӀиллакхе дац шен, олу. Ӏулбас олу: «Я РасулаллахӀ, ахьа нагахь санна муьлххачу ша валахь, сийсара сагӀа даьккхина ша ву. Ша иштта сагӀа даьккхина». Оцу меттехь, и хьан гучуваьлча, оцу дагӀан юккъехь Делан Элчано цхьа хаза дешнаш ду. ХӀай шен дегӀ карахь долуш волу АллахӀ дуьхьа ма боху ша. ХӀай шен дегӀ карахь долуш волу АллахӀ дуьхьа ма боху ша. Сийсара ахь даьккхина сагӀа ду. Дала къобалдина сагӀанаш цу юкъе къобалдина. Кхаъ бу. اللهم صل على محمد. Ассаламу Ӏалайкум. Джулайбиб бохуш. Джулайбиб муха стаг хилла аьлча, къе а волуш, тӀаккха шен цӀийн нах а болуш. Цу тӀехула тӀе Дала элчан сурт делла а волуш, хаза а волуш. ТӀаккха цхьана дийнахь Делан Элчано элира боху цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Джулайбиб, зуда яло еза хьуна». ТӀаккха Джулайбибас элира боху: «Я РасулаллахӀ, шега хьан йоуьйтур ю зуда?» — элира боху. «Ша нахана гергахь мах болуш стаг вац ша, дуьненан агӀор диллича». Цо и аьлча, оцу меттехь Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай сан тӀехь кхерам болуш АллахӀ дуьйна боху ша, Далла гергахь ма мах болуш. Нахана гергахь мах болуш вацахь, Далла гергахь ма мах болуш». Иза аьлла, Делан Элчано элира боху: «Джулайбиб, ша яло ю хьуна зуда». Ша яло ю. Делан Элча ара а волий, цхьа ансаршах болу цхьа доьзал болчуьнга а вуьйдий, дӀа а вуьйдий, Делан Элчано хӀусамдега къамел дӀадо. ХӀай, иштта зало дахьаш веана ша. ХӀусамден моьтту Делан Элча шена деша веана. «Я РасулаллахӀ, хьо тхуна тӀевахар зало деша, ма йоккха сийлахь ю тхуна». ЧӀогӀа хазахетта цунна, и хазахеттача, оцу меттехь Делан Элчано: «ХӀай, ша шена деша веана вац». «Я РасулаллахӀ, хьанна деша веана?» — аьлча, «Со Джулайбибан зало деша веана». Ткъа Джулайбиб массарна вуьйш ву. Ткъа хӀусамдас: «Джулайбиб?» «Я РасулаллахӀ, чуьра хӀусаммезиг ца ваьлча, ша хьоьга хӀума ала ваьлла вац». Церан иштта до хилла-кх церан Ӏадат. Цу дӀа чу а ведда хӀусамненга олу: «Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, зало дахьаш веана». Оцу хӀусамнанна а моьтту Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча шена деша ву и. Шена деша вац хьо. Хьанна деша ву? Джулайбибан деша ву. Ткъа зудчо олу: «ВаллахӀи, оцу яьча Джулайбиб». Дукха бохуш долу залуш дона тӀе а ца дитина, цхьа а чу хӀусам йоцуш волу, цхьа а дона шен цӀийн нах боцуш волу, цуьнга ша муха йойтур ву? Дассий, нанасий деш долу къамел хезаш ваъ хуьлу дехьа. ЙоӀ олуш шен йистхила пурба ду. Йистхила олу. Аша хӀун дуьйцу олу? Вай зало дахьаш тӀевеанарг мила ву олу? Делан Элча вуй олу. Делан Элча тӀедеана зало юха муха тухур ду олу? ВаллахӀи, вуьйш яц олу. Цо дӀадоьду. ТӀаккха иза цуьнга йоьду Джулайбиб. Цо дуккха хан ялале цхьа гӀазотана арадовла дезаш хӀума тӀе а гӀатталой, нах гӀазотана арабовлу, царна юкъахь Джулайбиб араволуш. И гӀазот, и тӀом дӀабаьлча, шайниг лохуш нах арабовлу, Джулайбиб лаха Дала воций хууш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбиб лаха араволуш. ТӀом бина цӀа баьхкинчарна юкъахь вац иза, мичахь ву те бохуш. Джулайбиб гина ю шуна бохуш. Ша лаха араволу Джулайбиб. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Джулайбиб тӀекхочуш, лела Элча, вийна Элча. Гонах, шен гонах ворхӀ кхин стаг вийна волуш, царна юкъахь ву шун Джулайбиб. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мара а вуьйна, олу оцу меттехь цхьа хаза дешнаш. Джулайбиб, и вела волуш ву, и вела ву, цуьнан тӀе а гӀотта олу. Джулайбиб, олу Делан Элчано. Хьо шен ву хьуна, ша хьан ву хьуна. Хьо шен ву хьуна, Джулайбиб, олу. Ша хьан ву хьуна. Оцу лахьти чу виллалц, Делан Элчано шен мара охьа ца вуьйху.